Цӕгат Ирыстоны райдыдта мысӕн вахтӕ. Фараст сахат ӕмӕ 15 минутыл 17 азы размӕ куыд уыд, афтӕ ацы аз дӕр айзӕлыд дзӕнгӕрӕг. Райсомӕй нырмӕ республикӕйы ӕхсӕнадон минӕвӕрттӕ, цӕрджытӕ, республикӕйы уазджытӕ цӕуынц скъоламӕ. Ӕвӕрынц дидинджытӕ. Алчидӕр сӕ йӕ хӕсыл нымайы теракты амӕттӕгты ӕрымысын. Хицауады уӕнгтимӕ иумӕ номарӕн мадзӕлтты архайдта республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Сергей Меняйло дӕр. Беслӕны зындзинад дунейыл айхъуыст. Ӕвирхъау цау ахаста 334 уды. Уыдонӕй 186 уыдысты сывӕллӕттӕ. Трагедийы фӕдыл мадзӕлттӕ ацы аз арӕзт цӕуынц эпидемиологон уавӕр хынцгӕйӕ. Скъоламӕ ӕрбацыдысты, сӕ зӕрдӕйы рыст кӕмӕн не нцайы, уыцы адӕм. Ӕвддӕс азы размӕ ӕрцыд ацы судзгӕ уӕззау хабар, зын хабар. Мӕ нӕ хӕс у алы аз дӕр ардӕм цӕуӕм. Чи дон хӕссы, дуне адӕм ӕрцӕуынц ардӕм алы рӕттӕй. Нӕ гыццыл Ирыстоны мидӕгӕй алы рӕттӕй дӕр ӕрцӕуынц алырдыгӕй адӕм. Чи дон хӕссы, цырагъ судзынц. Чи дидинджытӕ хӕссы, хъазӕнтӕ дӕр ма хӕссынц, ер дӕр ма тынг зын хабар уыди, мӕнӕ рох никуы фӕуыдзӕни.